Dongi Mose hatani Adonai tu si Musa songonon pabawa matu hala Israel cala dokonon muma tu nasida on ma gaya ni Adonai akka sititi konon muna kabe pagluhutan na badia ima akka gaya diau ono magi leleng na ikon mangula ulau ko ala yang ko agi papitu koni agi sabat pagadianan agi pagluhutan na badia nanggo sada ulau dang jadi ulah horon murisi ai agi sabat di Adonai doi di saluhut inganan muna. Arai akaodo ai gaya di Adonai agi pagluhutan na badia aka si titikonon muna di tikina be bin hulhian. Di bulan si pasada di hari 14 Mareak bodari di sima hari Paskah ni Adonai. Tole di hari 15 bulani di sima hari raya sagu-sagu nason asoman di Adonai. Iko pitu hari leleng na hamu mangaton sagu-sagu nason asoman. Di hari Parjolo ikon hari pagluhutan na badia di hamu nanggo sada ulaun hari-hari dan jadi ulah honon muna disi. Iko pitu hari padodot amu mamelion pelian si tutungon di Adonai. Tole di hari papitu oni iko hari pagluhutan na badia nanggo sada ulaun hari-hari dan jadi ulah honon muna disi. Dongi Mose hatani Adonai tu si Musa songonon pabua matu hala Israel cala dongonon mu matu nasida ya dong sata mutu tano silehonoku tu hamu cala sanga u manggotil gugunai ikon buanon muna mati balan pagjolo siat patu punaan munai tu malim. Ikon malimi Muse manating-nating ti balani di adopan ni Adonai asa dapotan asinego hamu alai masugot na ipe dung agi sabat eko tatingan ni malimi. Cara diagi panating-natingan muna di tibalani ikut pelihodon muda sada anak di biru-biru na somak tihas na marumuk sa tahun bai pelian si tutungon di Adonai gap dohot pelian na si panganon 20 itak na lamot na ninogil dohot minyak bai pelian si tutungon uap na khusus di Adonai toli dohot sada pelian si indumon siat anggur saparo pathin calang jadi panganon muna sagu-sagu manang tipa-tipa manang tahanon nani itak sargo diagi pabuan muna di pelea tu adot tude bata muna ima umna hot saleling-leling na di pinopag muna di sadok inganan munai. Dongi ikon bilangon muna ma olak ni hari dong sabati olak ni hari papuan muna tahe di tibala tatingan pitu hari sabat boho. Saat gori hari dong sabu hari sabat papitu oni boho 50 hari bilangan muna asa pelehonon muna sada pelean si peleo na baru di Adonai. Ikon buanon muna tahe sian inganan muna be dua sagu-sagu ain pelean tatingan sia 20 itak na lamot na ni asoman na minasak bain patu monaan dia norai. Jalaikon pelehonon muna dongan isagu-sagui pitu anak ni biru-biru akan nasomak tihas na marumuk sa tahun do sa dalobu na bajak doho 2 biru-biru tunggal luhut nai ikon gawe pelian si tutungon di Adonai gap dohot pelian na si panganon dohot sinumon baik pelian si tutungon uap na khusus di Adonai. Ikon pelihonon muna huhut sada habik tugal bain pelian pagdosan dohot 2 anak ni biru-biru na marumuk sa tahun bain pelian hamauli ateon. Ikot tatingon ni malimai ikot tatingon ni malimakai gap dohot sagu-sagu patumonaan baik pelian tatingan di adopan ni Adonai gap dohot anak ni biru-biru na duai ikot badia di Adonai mai jala jabbar ni malim. Ikot titikonon muna do agi nasasadai ikot agi pagluhutan na badia doi di hamu nangko sada ulau hari-hari dan jadi ulah honon muna disi patik nahot saleleng-leleng namai di pino paguna di saluhut inganan munai. Molo di gotilamu pagbuih ni tano muna dan jadi sudah gotilon muna dugu ni haumamu. Jalan jadi sudah jeputonmu na magpisi-pisi di panabian muna ikut tinggal honon mudoi
di halak na pogos to di halak dagang ayau da Adonai de batamunai. Dongi romuse hata ni Adonai tu si Musa songonon pabo amatu halak Israel songonon di bulan si pahapitu di Artia. Ikon maragaya paradianan hamu disi ari pagningotan di pagsarudion ari pagluhutan na badia. Nangko sada ulaon ari-ari dang jadi ulah honon muna disi ikon pele honon muna do sada pele si tutungon di Adonai. Dongi romuseha tani Adonai tu si Musa songonon tole di hari 10 di bulan si pahapitui ima ari raya pagdengganan ima ari pagluhutan na badia di hamu. Ikut paudro muna ro hamuna disi Dokop mamelio sada pilihan situ tungon di Adonai. Dangko sada ulaun dang jadi ulah honon muna di ari nasasadai ay raya pagdengganan doi mabain pagdengganan di hamu di hadapan ni Adonai de bata munai ay manangise na sopaw duruhana di ari nasasadai iko siya ponotot doi siya tonga-tonga di bangsona. Jala manangise na mangulan ng sada ulaw di ari nasasadai iko nau mangago halak si songoni siya tonga-tonga ni bangsona. Nanggo sada ulaon dang jadi ulah honon muna disi iko pati na hot sa leleng-leleng na mai di saluhut pinopag muna di saluhut inganan munay. Ikot agi sebab pagadianan mai di hamu jal ikot pauduhon muna go hamuna di ari siya di bulan na sasadai magayak bodari iko siya bodari satu bodari maksugod na hamu magadian di agi sabatmu. Dongi romuse hata ni Adonai tu si Musa songonon pabawa matu hala Israel songonon di agi 15 di bulan si pahapitu di sima agi raya paglape-lapean di Adonai pitu agi lelengna di agi pagjolo do agi pagluhutan na badia nanggo sada ulaw na ari dang jadi ulah honon muna disi. Ikot pituari padodot hamu mameriol pelean si tutungon di Adonai tore pawalu arion ikon ari pagluhutan na badia di hamu. Jala pele honon muna pelean si tutungon di Adonai ima mata ni agayai nanggo sada ulon ari-ari dang jadi ulah honon muna disi. Ima aka agaya di Adonai ikot titik konon muna doi bayat ari pagluhutan na badia lau mameliho tu Adonai aka pilihan api, pilihan si tutungon, pilihan si panganon, pilihan si potongon do pilihan si inumon, ganub di ari nabe. So padohot aka ari sabat, di Adonai jara so padohot aka si lehon-lehon muna, dohot baga-baga muna, dohot sude si lehon-lehon muna siyan lomoni rohamuna, akan nandi lehon muna tu Adonai. Di baini di hari 15 di bulan si pahapitu ia dong di papungu hamu gogo ni tanoi ikot bainon muna gayai di Adonai pitu hari ledengna di hari pagjolo do hari pagadianan di hari pawalu onibe ikon hari pagadianan do. Jala ikot buat muna di hamu hari pagjolo pagbuini hau akan ringgan aka bulung ni harabir aka dakka ni hau nagugun aka puru jalan maglas ni roha hamu di aropa ni Adonai de bata munai pitu hari lelengna. Ikon bahenon muna agayai di Adonai pitu hari lelengna di bagasan setahun patik na hot sa leleng-leleng na mai di pinopag muna di bulan si pahapitu ikon magagaya hamu. Ikon pitu hari lelengna hamu maringan di bagasan aka paglape-lapean nasana tubuh di hala Israel ikon maringan di bagasan aka udong-udong. Asa tong di boto pinopag muna pabuau mabai kala Israel maringan di bagasan aka udong-udong ujuau manogyo nasida gua siatano Misir ayau du Adonai de bata munai dungi di pabuasi Musa ma tu hala Israel aka gaya ni Adonai.